Дорооболорун. Дорооболорун. Биһи бүгүн бу бэйэбитин билиһиннэрии туһунан видео устаары гынабыт. Мин буоллаҕына бу Степан Родионович диэммин. Мин Родион Родионович диэммин. Мин буоллаҕына 1994 сыллаахха Хүрбүт охсус декабрьга төрөөбүтүм. Почти 95-пин диэхэ. Быйыл буоллаҕына 30 ааспын туолабын. Оттон тутууга үлэлээбитим 2015 сылтан үлэлиибин. 2015 сылга таак маннык тутуһан хапсыһан үлэлиир таам. Онтон уһэтте сылтан уже бригада курдук тэринэн үлэлиир буолбуппут. Онтон буоллаҕына элбэх тэрилтэҕэ үлэлээбиппит. Үлэлээбиппит элбэх диэххэ опыт иһин баар. Онно бу аҕыйах ыллаата дьэ. Иллэрээ ыллаата иһин туспа барар санаа киирбитэ былаан. Онно бу билигин туспа бэйэбиттэринэн үлэлии дьабыт. Мин буоллаҕына бу бригадаҕа видеографпын уонна мастер бригадир буолабын. Там онно маркетолог да диэххэ сөп. Бу маны барытын видеолары туохтары мин продвигайдыбын. Санаан кэпсэ. Мин это буквально бааһа эбэки хаспын тобудум. Тутууга 19 сылтан баарбын. 19 сылга оскуола үөрэнэ сылдьаммын. Каникулбар кэлэн этим. Онтон эһиилигэр абитурула сылдьан үлэлээбитим курдук. Онтон биир сыл үөрэнэн бараммын бүтэрбитим. Ол кэннэ уже именно тутуунан эрэ үлэлиир буолбутум. Билиҥҥэ үлэлии сылдьабын. 2002 сыллаахпын бэйэм. Онтон бу манна бары бииргэ төрөөбүттэрбит. Үс убайдыы бырааттылар. Улахан убайдаахпыт Хэмэн диэн. Кини буоллаҕына проектировщик. Онтон буоллаҕына бу Степан кэлэр, онтон мин кэлэбин, Родион. Онтон маастардыыбын мин бэйэм. Именно муннук эрбиибин, халхааннар эрбиибин. Именно то маннык проегы көрөммүн маннык хайыахпын. Именно дьиэ хайдах таххарын таххарыгар маннык эппиэттэхпин. Маннык курдук буолар типа эбээһинэстэрбит холобура. Мин буоллаҕына бу видео устабын, уонна маастардыыбын, бу холобура муннуктарбын иин оҥоробун уонна бригаданы контроллуубун. Контроль качествота диэххэ сөп буолар. Оттон бу Родион буоллаҕына эппиэтинэһэ диэн прораптыыр, бу проегынан кини оҥорор, дьиэ размердарын иин кини халхааһыннарын туохтарын ханнык мас ханна барарын отход таххыбатын иин гына ону кини барытын быһаарар. Онтон ол убайбыт буоллаҕына туох проект оҥорор, смета ааҕар, уонна да отделкаҕа кэлэр. Отделкаҕа баас үһүөн сылдьыбыт. Вот онно дальнейшем кэҥээри гынабыт. Икки бригада им буолаары, икки-үс бригада. Онно таһын биир бэйэбит эмиэ кэлэ баран биир үлэлэһэр буолабыт контроллуур хайыыр. Полностью атын дьоҥҥо доверяйдаас эппит. Бэйэбит эмиэ үлэлэһэр буолабыт. Онно сэ тугу кэпсиэхээбий? Ата туох ба? Именно тутууну. Тутууну хайыннарыахпытын баарабыт диэн подкуттаахпыт. Оната каркаска киириэхпитин баарабыт. Каркаһы чөдүк үөрэтэн хайаан. Онна более перфекционист соҕуспут диэххэ наада. Онно туох уровень көтөҕүөххэ наада. Холобура, хоҕурууттан манна кэлэллэр эбитэ буоллар күлүүгэ киириэ этибит. Холобура, сорох уопсайынан манна тутуу мөлтөх соҕус. Уопсайынан атын дьону да дьиҥинэн көрбөппүт. Биһи бэйэбит туохпутун эрэ саныыбыт уонна бэйэбит бу мастерствобутун маннык чочуйан хайыннаран-хайыннаран холобура уровеньмытын биһи көтөҕөн иһиэхпитин баарабыт. Так, били объемунан тугунан иин көрбөппүт холобура. Аччытынан иин. Бастатан туран төбөбүт ыарыыта диэн хайдах гынаммыт үчүгэйдик оҥоробутуй диэн. Ол кэнниттэн биирдэ холобура кыанар эрэ объекпытын ылабыт уонна холобура бу биир эрэ бригадалаахпыт. Пока что онно хайдах да гынаммыт уонча хүрбэччэ объект ылсааспаппыт бахаччы эрэ туһуор диэн. Онно сорох дьоннору нанимайдыы нанимайдыын хайаабаппыт. Холобура именно бэйэбитигэр эрэ доверяйдыыбыт диэбит курдук. Атын киһини ылан туруораачпаппыт. Тугубут баар үчүгэйдик оҥоруо дии. Ол иһин Холобура, уоннарба туохтар наадалар. Үчүгэй уолаттар наадалар бригадабытыгар. Үчүгэй диэн буолуо да. Баҕалаах, главное баҕа наада. Онно төлөлөһүөхпүт, үөрэтиэхпит, көрдөрөн хайаан биэриэхпит. Онтон дальнейшем перспективалаах. Онно карьерный рост эмиэ баар. Холобура, билигин тутуһар хапсыһар туоҕунан киирэн үлэһитинэн киирэҕин уонна таһырдьаарын манна биһиттэн көрөн-истэн үөрэнэҕин биһи эмиэ барытын көрдөрөн баһаран биэрэн иһиэхпит. В дальнейшем эһиил дуу, онно эһиил дуу уже бэйэн маастар буолуоххун сөп, бригадир буолуоххун сөп, холобура онтон бэйэҥ эмиэ туохха туруоххун сөп уже объекка бэйэҥ маастарынан, бригадирынан. Онно курдук да. Ону-то самое главное сөбүлүүр дьыалабыппа. Именно хаччы эрэ туһа киирдибит дьэ буолбахар. Холоро бу аҥаардас бу холоро тутуллан бүтэн эрэр. Онно бу маны тутуллан бүтэн эрэр холоро энергия биэрэр. Или это бу просто мунну көрөбүт. Аны качествота өссө тупсубут эбит, муннукпут олох идеальный. Оннуктар именно оннук кыракый мелочтар короче үөрдэллэр. Именно бу хаччы эрэ туһугар диэн буолбахара. Оннуктар туох баар ise? Оннуктар үлэлиир интэриэһинэй. Фанат тоҕустарбыт диэххэ холобура. Эбии үлэлии барыахха наада итии баайа туох баайа инньэ буолбатах холобура. Туох чаххаһабый? Үөрэ-көтө диэбит курдук. Ыллыы туойа. Каждый үлэлээһин холобура уон сыл үлэлээбит буоллахпытына холобура уон сылы быһа биири оҥорон уже сылайбыт иин диэн курдук буолбатах наоборот каждый раз интэриэһинэй баа буолар иһин биир. А то уонна дьиэ иһин биир индивидуальный ба. Холобура биир дьиэни тутта тут тутта буолбакын. Игин раз выступтардаах холобура харайа маннык ыскаата биир өттүөр онтон биир өттүөр диэбит. Хин биир араас араас ба. Аны каждый раз любой дьиэ именно так туох хаҥа дьиэ курдук көстөр хайдара хаҥаттан хаҥа маны тахха турар курдук. Ол дизайн да тупсар, биһи бэйэбит ол качествобут да тупсар маны хайдыы баран баран иһэр, бардар баран иһэр. Уонна туох ыытыахпытын баҕарабыт биһи. Это туох диэн маннык баар идея холобура. Ити ыйыталаһаллар ити комментарийга ону киһи холобура физически кэйэн ону барытыгар эппиэттээбэт, онно кэйэн устубат буоллай холобура бу хара муостаны хайдах оҥороргун устаар дииллэр холобура ону мин бу көндөгө үлэлии дьоммун бу муостам в данное время УШП уже бэлэм турар хайдах да хара муостаны кэйэн көрдөрбөппүн онтон өссө барыахтаах объегым эмиэ хара муоста буолбатах эмиэ дьиэ пол онтон хайыаххытын сөп эбэтэр хамнастаах үлэҕэ манна үлэлии киириэххитин сөп опыт набирайды Мыһыы манна мастер-класс көрдөрүөхпүт, барытын кэпсиэхпит, вопростаргытыгар барытыгар эппиэттиэхпит, сылдьаары маннык үөрэнэҕит ба. Онно сэбиитин хамнаслаат. Объектар бааллар, үлэһиттэр тиийбэттэр диэххэ. Ол маннык үлэһит уларыйа сылдьар кэлэ бара диэбит. Бэйэбит основной үспүт, үс буолан үлэлиибит, онно өссө икки үс уол баар, онно маннык ол ким эрэ кэлэр, ким эрэ барар, уларыйа сылдьар барда. А то маннык туох эмиэ баар. Именно ону представлядан көрөҕүн. Бу диэн бу бэйэм дьиэм тута сылдьар үһүбүн диэбит. Даача опсанан туох ба. Бары өттүнэн барытынан үчүгэй да. Ону даачаҕа маннык сынньана-сынньана үлэлиир курдук. Холобура уолаттар манна ас астанабыт бэйэбит. Үбэй алгын, ону туохтааҕына маннык улахан тыас-уус суох. Туох баар еще? Ото даача үтүөтэ оннук барыта баар. Ити эмиэ мин буоллаҕына холобура бэйэм маһынан дьиэ тутабын эрээри квартираҕа олоробун. Үлэлээбэтим эбитэ буоллар квартира иппити квартира аһытыам этэ. Хаайыы курдук бетон иһэр хаалламмаатар оччотоох. Ону холобура бу мин үлэбэр барарбар үлэм миэнэ как раз наоборот үчүгэй буолар холобура. Бу учуоба учаастактаах сиргэ кэлэн үлэлиибин, бэһи алгыҥҥа сылдьабын, холобура дьиэлэр пригородка иһин тутуллаллар буоллахтара дии, куорат таһынан. Онно ол били туоҕатым чиэм ордук буоллаҕа дии чиэм онно квартира иһигэр хааллаатыахтаар күн аайы. Вот. Сырдатан кэһээҥҥи ылы үлэлиибин. Ол иһин как сырдатан кэһээҥҥи ылы манна бэһи алгыҥҥа сылдьабын диир курдук. Куорат суетатыттан анньынаҕын. Киһи ынньанар холобура. Куоракка холобура таайдаартаххына массыыналар бар да бар кэлди кэл аас таас тыас уус баҕата онтон манна кэллэххинэ наоборот киһи уоскуйар. Үчүгэй. Та тут именно тутууга үлэлиир плюһа элбэх. Кэпсээтэххэ элбэҕи кэпсиэххэ Уонна тутууга үлэлии киирдэххинэ холобура тутуу спадка барыайын диэхтэн сөп холобура. Холобура тутууга эрэ үлэлээбит киһи атын тугу да сатаабат, онтон тутуу эстэ аллаана тугу үлэлиэй диэн буолар. Ылан көрдөххө тутуу хаһан да эстибэт буоллаҕа дьиҥинэн. Холобура дьон син биир төрүү ууһуу турар, онно син биир каждый киһи син биир дьиэлэнэн уоттанан олоруон наада. Ханна ол аас халлааҥҥа олорбот буоллахтарай. Ол иһин буоллаҕына дьиэ иһин биир хаһан баҕарар наадалаах. Олору мас да бүттэҕинэ каркас буолуоҕа диэн курдук. Онно иһин биир перспективалаах, наадалаах, туһалаах туох сфера. Барба подписка туһунан. Холобура, подпискаламакка ити ссылканнан чиэрэсииннэри көрөллөр эбит, комментарийдыылар, лайктыыллар, онно подпискаламматтар эбит. Иннэ Ютубум статистикатын көрөбүн. Творческая студия YouTube диэн баар. Онно көрдөхпүнэ, холобура, барытын аналитикалаан көрдөрөр. Хас киһи көрөр эбитий, хантан көрөллөр эбитий, төһө актив барар эбитий, иннэ барыта көстө сылдьар. Онно аҕыс быраһыан киһи холобура уопсай ютубун көрөр киһи 100 быраһыантан ыллаххына 80 быраһыана подписката суох көрөллөр подпискаламахара хүрбэрэ быраһыан киһи подпискаланаайдар холобура бу просмотрдарым аҕыс тоҕус иин уон иин тыһыынча буолаллар дии ол просмотртан балтараа эрэ тыһыынча киһи подпискаланаайдар онно подпискаланыҥ диэн көрдөйүххүн баҕарабын уонна колокольчик уведомление хаҥы видео таҕыстаана разом онно эһиэхэ телефоҥҥутугар көстөр буолар видео таҕыста диэн колокольчикта баттаарыҥ онно буоллаҕына инстаграмым аатын суруйуом ханна суруйуом манна суруйуом ол инстаграммар киирэн эмиэ подпискаланаарыҥ маннык хим бии барыта взаимосвязанный эмиэ онно да тахсыан сөп видео манна да ютубка да тахсыан сөп эбэтэр биир видео иккиһигэ тахсыан сөп диэбит курдук Онно Инстаграм более маннык кылгас видеолар тахсаллар. Ютуб курдук уһун буолбатах. Вот, икки өттүгэр элбэх подписка наада. Элбэх подпискалаах буоллаххына именно маннык видеолар продвигайданаллар. Холобура, аҕыйах подпискалаах, аҕыйах активтаах страницалар иһин маннык продвигайдаабаттар. Видео тархаммат, хайаабат холобура, рекомендация иһин таххыбаккын. Ол иһин подпискаттан, лайктан уонна комменттан тутулуктаах. Онута биири техмаардым. Эмоция чааһыгар эмиэ бааллар тутууга үлэлииргэ. Холобура тутан бүтэрдиҥ, онно заказчик буолла хараҕар уоттаах. Бу холобура квартираттан маннык көннөрө таарымын даача туттубут, бэйэ участоктаах астынар онно дуоһуйар, онно ол оннук эмоцията биһиэхэ холобура энергия биэрэр. Ол заказчик өттүттэн. Онтон биһи бэйэбит өттүбүтүттэн Холоро бу хатылга үлэлии кэлэбит. Онон по пути буолла маннык хаһан эрэ туппут диэбитин көрөбүт. Онно ол эрдэ маннык күлэ-үөрэ үлэлии сылдьыбыты саныыбыт холобура. Ким эрэ күлүүлээх моменнары санаалабыт, хата чобаайдык турар эбит диэн маннык үөрэ саныыбыт диэн. Именно маннык урут это эрдэ буолан ааспыт маннык үөрүүлээх түгэннэри ахта санаан ылар таһым биир ордук ба. Ол курдук биһи уолаттары тормозсанан айнаан иһэммит эрдэ туппут диэбит маннык көрөн ааһабыт. Ону тахайыппа. Бу да дьиэни аһан эмит көрүөхпүт. Онно туох? Эмоция биэрэр короче. Киһи биир ахтар онно. Холобура тутууга кыһын холобура тымныыга киһи үлэлээбэт ба. Ол иһин кыһын өттүтүгэр били дьиэбэр сытааччым. Онно буоллаҕына мин токкуйум диэн туох буолааччы. Хаһан хайым буола охсор, хаһан хаас буола охсор. Били типа ахтар киһи үлэлии, үлэлии тахсаары кэтэһэр диэбит Вот. Уонна дьонну курдук биһи подхоппут бастатан туран хайдах оҥоробутуй, хайдах ханын үчүгдүк оҥоробутуй диэн. Холобура бу объект здраво такуйдаан көрөм холобура уонда уонна икки этээстээх маннык туохтаах эриэхэбэйдээх туохтаах жестко объект предлагайдыыллар холобура маннык здраво такуйдаан көрөбүт хаспытый биһи кыанабыт да оҥоробут да хайдах туохтаан бараммыт биирдэ ылсабыт хаччы эрэ туһуор диэн баран сааспаппыт уонна ылсан бараммыт тиһэҕэр тириэрдэн мааммыт биирдэ тэйэбит холобура бригадабытыттан ким эмит тостон барар түгэннээх буоллаҕына холобура иһин бэйэбит да хааламмыт иһин бүтэрэбит аккаастанаат баппыт ыһыктаас баппыт уонна Бастатан туран хайдах үчүгэйдик оҥоробутуй диэн. Хайдах гынаммыт оҥоробутуй, хайдах гынаммыт үчүгэйдик оҥоробутуй диэн. Подход. Ол кэнниттэн биирдэ все остальное. Онно чах түмүктүүбүт да. Уста турда это надеюсь. Чэ, чүө этэҥҥэ покаларын, подпискаланарын дэлби. Оннуттан. Бүтэбит. Чэ, покалан. Наһаа өр кэпсээтик тутуйдаһына.